Fangala feo nge filaza sara, amezaka teshaka. Iteo, tenum, yeng. Buk faavalo, ngasha ni fangamash. Izanangi misi kuikulo tunda ambaru sara ngidalan tumpo ani maise ngiungane segebo ututufa eza mifuite ya sese elala meluke ya ise emutuche ya pituvise pangulu ya biyita ni pangabutan zanga hare Zaka fapdira. Mangsafe na ro na makwabi. Tiak ngi hangambagam na ro ngi amefangamash ni zanga harvil. Lamten ngi fewa no. Kaiteo ngi shara me buk vulparash. Avadio me shara mga aklanje kreno ngi few. Famatara. elala meluke ya ise emutuche ya pituvise pangulu ya biyita ni pangabutan zanga hare Shar voluan. Ni pudlatandang chi Jesus. Teo na rewe shar. Etup Jesus ngen nyaka chavlatatan hingandang charumanimika. Ngi pangaravuan nas da nangitan Sara. Jesus dan deman chumarang. Havlatangandang chiz vani ding tetiatan. Efatuk cheruya riv tauzay. Viav simbulan kashklelatang hek manangangara hoye Maria ngentera kenaz, tao may tanaray ka ni Hoye Bethlehem. Jesus dali lamang ang barang ame zangahar. Ras ngilalan banungul, sintiani zangahar. Ifavaka keunjo. Ngeval ne hakeo da fafatesha, vafishara ame zangahar. Fiz ngulangabi, datiani zangahar. Sitian hitakuku ke nga mehelu, tuchfapzalini zangahar. Amzaning, Jesus dav hangalang shaz ni hakeusika. Izda shaz za, dangi fafatesha. Ngul njas nge naven Jesus shufat tami namasianaz tami haz fizalia. Ma ngul na itanaz mat tami haz fizalia. Mar tamngul pangaradianaz nge nahitanaz velu, nisanga mat takubur. Dahu iz tamjiw. Ahaz hera na rew, amihilasani fangamasham na rew. Vahu vavavelu ka na ro. Nge dikanzada izaw, fange pangaradianaz, da mangambara nge mbambanaz shingchi, amnguleran zaw tulzaw. Tafaran nang mezan zeshushan za didza, dandesh ne mika nyaka chakabuang zeshush, arake hita sika meshar. Andray kang dambulay pudet yantani, ako nge nikaranandang chingkoy zeshush. Amzaw, waning ulangab min, va mangeketup zeshush, da manang efamzene zangahar da ngefingin naman ja kamidi. Shar faruy, ngefangamashi ako nga ningaf. Tadid na fay zeshush da nangan vava ngehandi fa fangamashwa ni pianachin. Tafaran karan zeshush nengandangch, dan fangek nge pianachin fahinjay hivava kami changraik. Vav teo amjo nge fangamash ni zangahar. Dan ishfewav tab klatang ako ngeriv chumayerin kafakafak. Va nishra ako lelaf mar ni boki. Shamb nisheniw ni pechek nge tambun ni lonjo skray-kray-kab. Da shamb fen ni fangamash ni zangahar njo angab. Da shamb afangab nge fizakan nangambar nge hasara ni zangahar. Izeshush da mga taterak nge vavananin. Kada nandefi fangamashi, wanzeu min va mangekenaz. Shar fatel. Ngefe pech ne fangambara na nitamungul. Fangamash ne zangar da avta me penati zeshush. Tatanate Jerusalema atan ne ziush. Tamzaftoza, tanish zushma o ngavto Jerusalema. Avlata me firene maru. Harak ngitasika me shario. Nirua me zakan ngul shamba fainjo. Fangamash nge nangap nge pianach. Na afaan niruta me zakan ngul shamba faza. Mura ko wazun ngul nangachktewab ngen tenu. Vanahazi hafachi mumba yetup zeshush.
Gn'akamaroan gn'olo teo aby da nagnano an'ito mpianatry Jesosy to hoe maminy toky divay. Ny raiky tamin'iraka nihoe Petera, nindray temy raiky amy folagny nisangaky da nizaka tamin'olo hoe sy mamy deba raiky ako izay gn'erinareo za heky indreo. Maro tamin'olo ngeresy latry tamy zakany Petera. Na nibatisa aby indreo, maro ke fahadiova tamy hakeo. Da nandray fagnamasy avao koa indreo, da namototry nagnaraky ny dian'i Jesosy. Sary fahaefatry, ny fiangona kristiany voalohany. Maro tamin'olo te Jerusalema ny natoken'i Jesosy, va nazary mpagnaradia anazy. Faratry gn'olo efa nahazo fagnamasiny Zagnahary da mindray mivory matetiky, da nazara koa fianakaviam-be raiky indreo. Iza ny netomboan'ny fiangona kristiany. Tafara ela be taty, da nani hoe kristiany ny nangiandreo. Nifampizara fanagna indreo agnaby, va nifampisizo la eo mahazo ny nama. Isaky gn'andro indreo da nandeha tamy tragno beny Zagnahary te Jerusalema, tepolo ny fangian'io. Tao indreo da niaraky nivavaky va nidery Zagnahary. Niraky na gn'apôstôly da nampianatry indreo amin'ny alalan'ny zakany Zagnahary. Faratry kristiany koa, da mindray mivory andragno avao koa. Da nifampizara ny hanindreo tamy nama agnaby indreo. Da misy aza andro raiky indresandreo mihina mofo, va mindrano ranony voaloboky, la avy ny fanasa manoka. Fanasany tompo ny fangian'io. Nodidian'i Jesosy e mpianatry ny hagnano an'iza. Fa indray kaly talohany hagnomboan'i Jesosy, da indray nihina tamy mpianatry n'izy, la avy nivavaky izy da nangala mofo. Da nisy nilasilaky n'izy, da samy tokony meniky raikiraiky agnaby mpianatriny. Ny mofo da maro ke atadidizany gn'olo, fa ny zanaky Zagnahary da vapotipotiky teo ame azo fizalia ho an'ny gn'olo aby. Ako izay avao koa, i Jesosy da nangatry bolo nisy divay, da natolotry ny mpianatry nindranominy. Ny finoma da mampasiaro ny rahan'i Jesosy nipatrapatraky tamy hazo fizalia. Amizan'igny, i Jesosy da nandidy mpianatry nagnanako izao fahasarovana azy. Amizan'igny, faratry gn'olo matoky va mino ny tompo Jesosy vatoka, da i bahita efa nasane tompo fotony ny zakany Zagnahary da magnano hoe ndreo ovia nareo ny oma mito mofo toa, va mindrano ame boly, da magnambary fahafatesane tompo anareo mandra-pipodiany indraiky. Sary fahadimy, sitra ny raha lehilahy mpangataky nalemy tomboky. Indray kandro Petera amizao nandeha nivavaky tagna ame tragnon'ny Zagnahary. Nisy mpangataky raiky nidoboky tambavahady. Nalemy ny tomboky ny lata ame naolo anazy izy, da sy afaky ny nandeha. Nangataky vola tamy Petera amizao na izy. Da hoy Petera taminazy, sy mana vola fosy na vola mena iaho. Figny anagnako ny homeko anao. Amin'ny agnaran'i Jesosy vatoka lahy te Nazareta, misangana. Tinaziny Petera tame tagnana kavana izy morako ho tafasanga. Nindray tamin'igny da natazaky e tombony va ekily tombony. Nindray nesoky tapengona ndray tamy Petera amizao na izy. Esaky nandehandeha va niavitravitry, va nidery Zagnahary izy. Si Petera heky ny nahasarany raha lehilahy. Ny finoan'i Jesosy, va ny heriny fagnamasiny Zagnahary, ny nahasarany azy. Izy da nahazo ny famonjea sara mihoatry ny vola. Sary faheny, i raha lehilahy raiky va evadiny mavandy. Nisy lehilahy raiky manana agnara Barnabasy, navidiny taniny, da nomeny ny fiangona ny vangany hagnampia ny sahira. Nisy koa olo mivady, da Ananiasy va Safira vadiny. Nanapa-kevitry indreo fa hagnanako izany avao koa. Fizy Ananiasy naminy ny sasany tamy vola mba ho andreo mivady. Ny sanasanany tamy vola ny ndesiny tamy Petera. Nivandesany Petera, da igny agnaby ho izy ny vidiny tany. Tefitry Petera fa navandy izy, da ho izy tamy Ananiasy,
Nahoa ataonao lalaiditra trokonao satana, da hivanda mifagnahy masy? Sy gn'ologna nivandesanao, fa tame Zagnahary. Avy da nifefiky tame tany Ananiasy, da afaky gn'ainy. Indesine marao lany Zosy faty, da nalevindreo. Avy teo da avy Safira, hitasika me sary raviavy. Sy nitefitry raviavy gny raha nahazo ny Ananiasy. Da nivandy tamy Petera avao koa i Safira namine vola. Da hoy Petera taminazy hoy, nahoa anao to misikombakomba merasy misebe fagnano tompo? Iteo he kandra, io ambarangara io atomboky gn'avy nandeve vadinao, va agnazosanao koa ndreo. Da nefefiky tatombony nindray tame vavany koa izy, da afaky gn'ainy. Isika da tokotry agny me fagnampia ho ane sahira, va sy tokotry havanda me Zagnahary, ndre aminia. Da tadio sara fa i Zagnahary da mahafantatry ngerigneri sara merasy ao agnatisika agnaby. Sary fahafito. Novonoy Stefana. Iteo e kandra, fa misy lehilahy rasy fagnahy mitoraky vato lehilahy raika ni Stefana. Izy da nanompo dato ho ame fitaria fiangona, mba hagnampy gn'olo sahira te Jerusalema. Nampianatry gn'olo gne zakane Zagnahary tame fahasahia, va nagnano fagaga maro tame herine fagnahy masy. Notoherine Jiosy sanasanany izy. Indesindreo tame fisarahy Stefana, va nananganandreo vavavely vandivandy. Fa nagnompy Zagnahary va nandagny zakany. Sy ba nataotry heky Stefana, fotony Zagnahary da nagnome hery anazy tamy gn'alalane fagnahy masy. Da norohony Stefana tame Jiosy, fa indreo gne namono an Jesosy, avy ba hagnome gn'olo gne fena mandraka midi. Amizany igny da vignitry datoan Stefana gne Jiosy, da ndesindreo niala etanay Stefana. Da tagny indreo namototry nanota vato anazy. Igny indreo ambola manota vato anazy igny, da izao gne vavaky naniny. Rô Jesosy tompo, alay agny fagnako. Da nagnopopoky da nagnano hoe, tompo, kako teo ady soa nizao hakeondreo zao. Da maty izy. Ng'olo nanota vatany Stefana, da samy nametraky gne sikiny takeke tomboky n'igny marao lany hoe Saoly. Tony avao koa gne fahafatesany Stefana. Amizao andro zao, da zeo tagny me voninahitry tompo Jesosy, da hoy agnine olo drasy. Fizy Zagnahary mbany fagnahy masy da sy ialandreo, ndre da ho vonoin'olo ndreo. Sary fahavalo. Ny raha Etiopiana tegnandala. I Saoly va gne fahavalone fiangona Kristiany, da namototry nagniny epiny te Jerusalema. Maro tamindreo gne voatery nilefa niala gne tanà. Nisy lehilahy raiky nandeha tagny ame tanine Samaria, i Filipo gn'agnarany. Nampianatry gn'olo gne vaovao sara gn'amy Jesosy, va gne epiny maro izy. Avy teo, da nizaka tamy Filipo tamy gn'alalany gn'anjely Zagnahary, mba handeha ame lala karakay, mienga laha te Jerusalema, do gne Gaza. Nagnaraky gne zakane Zagnahary Filipo. Eto ame sary isika da mahita lehilahy raiky, managne maha izy anazy, avy la tagny ame tanine Etiopia. Nipitiky tame kalesy sovaliny izy. Novakiny gne zakane Zagnahary miresak'olo raiky mizaly, no gne sy fahamarigna izy. Fizy sy azy ny lehilahy Etiopiana io gne dikan'iza. E fagnahane Zagnahary nizaka tamy Filipo, mba hagnato gne kalesy sovaly. Da nigodgodiky nagnato anazy Filipo, da reny izy namaky teny. Nanomboky nagnazava ny tompo Jesosy, ny rahane Zagnahary. Ta hagnara-diany Jesosy avao koa i raha Etiopiana. La mbola ndray tandala indreo, hoy izy tamy Filipo, io misy rano. Ino gne sahaza ro magnano batisa anasa? Da naniny Filipo batisa i raha Etiopiana. Izay va nandeha nipody tame tany nevena karavao zakabe dato. Fa i Filipo da mbola nanohy nitony vaovao sara tame tanà maro. Sy safa am Filipo avao koa isika, da mila makato va mizara me hafa gn'amy Jesosy. Mba ahafahandreo mametraky fitikisa aminazy,
va hanangan-dreo fiaigna mandrakamidia. Sary fahasivy. Ngero nofon'ny Petera ng'amin'ny biby. Indraik'andro Petera da niakatry tatafitragno mba hivavaky. I Petera io hitanao ame sary io. La ela da mosare izy da nitadia raha hoaniny. Tamza da nahazo honofo lahata ame Zagnahary izy. Nahita lamba zakabe lasaky lahatandagnitry izy. Va gny tao agnatiny da nisy karaza biby maro sambafa. Va nisy feo nizaka amy Petera nagnano hoe, Petera, misangana, vonoy da hany. Ziosy Petera, va gny lala ziosy da magnambara fa gny biby hitany da sy madio va sy tokotry ho hany. Da hoy Petera, sagnatria ragnandria, sa mbola nihoantiko gny raha fady, na sy madio. Itelo nipody iza, nindray tamza da nakariny gn'andanitry gny lamba. La mbola nagnerognero gny honofo teo gny Petera, da igny nisy lehilahy telo avy tandragniny, nitadia anazy. Iteo gny sary magnaraky, da ho hitanao gny fotorany neviandreo. Sary fahafolo. Vaovao mafaly ho an'ny firenea agnaby. La ndraiky vita gny vavaky nanin'ny Petera, da avy gny lehilahy telo lay hitadia anazy. Avy lata tanà-kafa indreo toa, ny raha ny lehilahy raika ny hoe Cornelio. Ity Cornelio ty da mpitary tafiky Romana. Izy da tarime voninahitry Zagnahary. Gn'anjeline Zagnahary gny nagnambara taminazy ba hitadian'ny Petera. Ame Ziosy, gny Romana da vasikazy agnatiny sy madio. E Zagnahary da mandray gn'olo ame tany aby, na alata izy, na alata eko mataotry anazy, va magnano gny mariny. Va i Petera da ndray tamy to lehilahy toa, mba hoagna ame tragnon'igny maramila Romana igny. Nosenainy Cornelio izy, da niondriky tatombony izy va sady nakasitraky anazy. Da hoy Petera taminazy, misangana anao, fa iaho da olo avao. Nahoa gny nahavy anareo mangala nasa? Nambarany Petera ny Cornelio ng'amn'anjely. Avy Petera da nagnambara tamy Cornelio ng'amy Jesosy. Izy da magnambara amin'olo ng'ame Zagnahary. I Cornelio miaro gny fianakaviany, da mino an Jesosy, va nandray gny fagnahany Zagnahary. Da tiagn'olo agnaby da nazary mpanompony Jesosy. E Zagnahary da tiagn'olo agnaby, ndre magnano akory gny zakany. Ndre ino gny foko misy anazy, ndre ino volokoditriny. Sy amonzy gny Ziosy raiky avao gny neviany Jesosy. Tiany homegn'olo aby gny fiaina mandrakamidia. Tiany gny tany aby ba hatoky va hanompo anazy. Sary fa 1/10. I Petera tandragno mizy. Namototry nagnegny mpagnaravoany Jesosy da mpazaka. Novonoiny, da matagny iraky raiky manana agnara hoe Zakoba. Naidy tandragno mizy iraky raiky hafa koa, da i Petera. Andro raiky zay, da natory tagnivony maramila roy lahy Petera, mbola izy niferozy vigny. Da avy gn'anjely namoan'ny Petera, da nagnano anazy koa izao. Mitroa fagny malaky, da niala tamy tagnany gny rozy vy. Da nagnaraky tafarany gn'anjely nizosy atragno mizy izy. Afaka amizao avao gny vavahady viny atragno mizy, ndre olo deba raiky sy nagnarakarak gny tafarandreo. Mandra-piboandreo tamy lala tambadiky taty, da atorin'ny Petera fanofony avao. La avy teo da nilany gn'anjely teo izy. Sary fa 2/10. I Petera va gny vavaky ny namany. La vatany tafavoaky Petera da namata tandragnony Maria, iendriny iraky raiky tamindreo. Gn'akamaroany gn'olo miny da tao tamin'io alin-draiky io. Indreo da iemoky gny nivavaky hoan'ny Petera. Nopepeny Petera varangara. Nopinokiny piasa vavy raiky managnara hoe Heroda mesaky varangara.
La ndraiky reny raviavy ny farafen'ny Petera da sy mpinoky ny varangara fa lasa izy nigodikodiky. Nizaka tamin'olo sasany hoe, i Petera ngame vavahady ao ekeniny. Tsy nono ny raviavy indreo, da hoy indreo taminazy, mola kaikanao? Fa nahadignina maipaiky avao Petera. La mpinoky ny varangara, da hitandreo izy va kaperatra agnaby indreo. Nozakain'ny Petera fa nivaliany Zagnahary ny vavaky nanindreo tame nahatafazosy anazy tandragno mizy. Nge piny da tokotry anoka fotoa hindresa mivavaky. E Zagnahary da mampiseho, va mamaly ny vavaky minony Jesosy. Izao ny zakan'i Jesosy. Rohonika aminareo mariny dato, la misy roy aminareo, mifagnaraky ety ambony tany, ko mangataka amina, ndre amin'iny, da ho azy navy amin'ny abaka gn'andagnitry iza. Ndre aia ny ilangonane roy na telo amin'agnarako, da ategnategnandreo eo iaho. Sary fahatelo amby folo. Nye mazava va nye feo avy latandagnitry. Eto ame sary, da bokina aminao ngame lehilahy manana agnara hoe Saoly. Izy da nagnatriky fatiny Stefana. Ity Saoly ty, da nanapa-kevitry ny andeha ame tana raiky, ani hoe Damaskosy. Ta hanambotry ny pinitany ny diany. Kaiky tandala tegny, da nisy rana gaga. Nisy hazava fantatry nisy leky la tandagnitry. Avy da nitota tame tany Saoly. Nisy feo nizaka taminazy nagnano hoe, Saoly, Saoly, nahoa menao to magniana? Da hoy Saoly namaly anazy. Ia menao ragnandria? Da hoy ny nanne feo. Ia o Jesosy, nye iagninao. Fiaratrindreo ndray tam Saoly teo da nareny za feo za agnaby. Fizy da sy ba nahita olondre baraiky teo ndreo. Nitrotry nisanga i Saoly, fizy da mero ny fagniteny. Notiheny lehilahy teo negna Damaskosy izy. Tagnatiny telo andro ny sy napahitany Saoly. Sy nitely hany, va sy nindrano izy. I Saoly da nampizaly daton'ny mpagnaraky an'i Jesosy. E Zagnahary afaky magnova ndre ia izy ndre ia. Tenomy ny raha nisy tafaran'iza. Sary faefatra amby folo. I Saoly sy mahita va i Ananiasy. Eto isika da mahita ny Saoly, avy andragno e Damaskosy fizy sy mahita ny masiny. Ny raha ny Zagnahary lehilahy raika ny hoe Ananiasy, eny amy Saoly. I Ananiasy da pino, va mpagnaraky an'i Jesosy Kristy. Fantatry ny fa i Saoly da nahavita rasy hitalala tame pino te Jerusalema. Ndre da teo aby iza, da nagneky zakany Zagnahary Ananiasy, ho agny amy Saoly. Da hoy Ananiasy tamy Saoly, aminao Saoly, rahalahy. E tompo da i Jesosy ny niboky taminao tame lalany mbanao. Izy ny efa nagniraka anatoa, hapahita ny masinao, va ho feniny fagnahy masanao. Da nametrahany Ananiasy tagna i Saoly, avy da niala anazy ny sy fahitany masiny. Nahazo fagnahy masy la tame Zagnahary izy, va nanibatisa, ba ho hitan'olo fa izy da nazary mpagnaraky an'i Jesosy. Avy teo Saoly da negna ame tanany Ziosy, nagnambarany Jesosy. Mila magneky Zagnahary, va sy matahotra olo ako i Ananiasy ko isika. Da apiasa sika Zagnahary hizaka amin'olo, mora ko ho vavonzy indreo. Sary fahadimy amby folo. Mandefa misionera ny fiangona mivavaky. Tame tana raika anio Antiokia, da nisy pino maromaro nifandagny nivavaka ame Zagnahary. Indreo to ny fiangona te Antiokia. Kristiany ny nangiandreo. I Saoly da ndray tamy Barnabasy mba hampianatry ng'olo tagny. Indray kandro, ny mpitariky fiangona da nifady hany, va ndray nivavaky. Efa ng'amasy da nizaka tamindreo hoe, ambao ho anay i Barnabasy, va i Saoly, agnano gn'asa efa nangiako andreo. Tiane Zagnahary andeha agny amin'olo sy mbola naharegny momban'i Jesosy ndry Saoly amy Barnabasy.
Hitanao eo me sary fa isola Barnabasy da mangoropokopoko. Nge lehibe ny fiangona da mametraky ny tagnany ambony lohandreo, va mivavaky ho andreo. Avy teo da nalefandreo ny ame tany lavitry ny Etiokia Saola amy Barnabasy, mba hampianatry gn'olo vaovao sara momba an Jesosy. Hoy ezakan Jesosy, mandana amizao tontolo zao anareo, da mitoria ny filazà sara, na ny vaovao sara, ame firene va gn'olo agnaby. Da mbola mangaiky gn'olo ame fiangona Zagnahary mba ande izoso, mba hitory vaovao sara ho ame gn'olo sakanavaky. Nye pino, na ny fiangona da tokotry hivavaky ho andreo, va manoza, va mandefandreo. Sary fahaenina amby folo. Mitony momba an Jesosy Paoly. I Saola amy Barnabasy da nandeha nitoroteny tagny ame tanà lavitry. Tamizay ny nangiany Saoly hoe Paoly. Indreo da nifagnosy tamin'olo tagnatiny tragno fivavahany Ziosy, arake hitanareo ame sary io. Va nampianatry andreo izy magnano hoe, Zagnahary ny Ziosy ny nifidendreo iabasika, va nagnano andreo firene zakabe. Nomeny pahity zakabe, pitaoko va mpagnanatry. Efa nizakaindreo gn'ame raiky ho avy, mba hamonza amin'ny hakeo. Izy tompo Jesosy vatoka. La ndraiky avy tambony tany Jesosy, da maro tame Ziosy ny sinino anazy. Sy tefitry-ndreo hoe, ia me izy, va indreo da sy nanompo anazy. Izy ny fanirahany Zagnahary. I Paoly amy Barnabasy avao koa defa nampianatry gn'olo, fa i Jesosy da sy ba nagnano raha rasy, fizy da novinone gn'olo izy. Nasangany Zagnahary tame maty izy. Izy da sy ho faty sanaky. Amizao, zeo mametraky ny fitokisana amy Jesosy, da resiny da mazary maro mindray me Zagnahary. Fizy la eo ny miahiahy, va mandrakiraky ny fahamarinany Zagnahary, da hodilovony dato. Maro tame Ziosy, va gn'olo avy tame firene kafa, ny nono ny fagnambara, va faingona maro ny nioriny. Fizy da misy avao sasany ny nikany tao sy mety nino. Gn'olo da sy ino asika fosifosiny, la mizakagna amy Jesosy isika. Tiane Zagnahary gn'olo agnaby, va are va hino vaovao sara momba an Jesosy da ho vovozy. Sary fahafito amby folo. Zagnahary da nitaroky any Paoly ndraiky koa. Tao visivisy tafara taty, da avy nisidiky fiangona koa i Paoly. Lehilahy maromaro ny ndesiny ndray taminazy. Tagnatin'izay lehilahy raiky any hoe Silasy. Indreo toa, da ta andeagna ame tanà any hoe Bitinia. Fizy efa gn'any Jesosy da sy nandefandreo ho agny. La ndreky align'andro da nisy rano boky tamy Paoly. Tagnatin'iza fisehoan-draza, da nahita lehilahy raiky nizaka taminazy izy hoe, misaky ety Makedonia, kba vozeo yahay. Avy da fantatry Paoly fe Zagnahary ny nangaiky anazy hoe ny Makedonia. Zagnahary da mitaridala ny magnaraky an Jesosy. Sindraindraiky izy da mitaridala gn'olo amin'ny alalan'ny onofy na fahita. Fizy matetiky minday isika amin'ny alalan'ny zakanao ame bokiny, da e Baiboly Zagnahary. Nye piny da magnotany singitra ame Zagnahary, mora ko hitaritany lalanazy ame raha agnabaniny. Sy mainsy matoky Zagnahary singitry indreo, mora ko iboany fakatoavany anazy, arake nitaritany indreo amin'ny alalan'ny fagnahamasy. Sary fahavalo amby folo. I Paoly va i Silasy tamin'orotany. I Paoly amy Silasy da nakatody atoe Zagnahary, va nandeha tagny Filipi tagny Makedonia. Tagny indreo ny nampianatry gn'olo gn'amy Jesosy. Tamy gn'agnaran'i Jesosy vatoka ny namoandreo ny fagnarazy tame zazaviavy raiky. Iza da niteraky ny havinirany gn'olo, va i Paoly amy Silasy, da va fiko va naidy tandragno mizagnaby. Tame sasakaly da nivavaky indreo, va nagnano hira fidera ho any Zagnahary tandragno mizy tao. Sy tapitapitry teo, da nisy orotany.
nipoke varangara, ni vangab nge fatche gaja. Nercheret ne piamb gaja fan lefangab nge gaja. Hamzaning, dana tauchiz, dana napakevch nge hamuntenga. Fanangien polis da huiz tamnaz. Kama muntenga, faituanga bevo yahai. Net ne piamb nizusunjeu, da huiz tamnaz. Yin nge tukchani kuranganjemba uvovuz yao. Da hui nge navalnjeu anaz. Minuan ze shushtup, da uvavuza na uvange akuna no. Ying piambing, vange fianakavien, da namechak nge fitkishan tametup ze shush, da nana fifalieza ka benjo. Nukarakaray ning piambing saray pulam silash, nanjaing ning da nabuda ninjo. Da nandea ko ulna vita shazing ninjo. Laav nge futo sharch, da tukche bulay dereza nga harisika. Lanjek matuki, vana ngeke zaka nisika, da afak manupanaz njeyaya tuera mishesika. Shar fashi vambfulu. Ipoli va etuch familara huani zangar sifatach. Fen shape tanan tena. Ngul dan vavaktame zangar marisha karazan. Eto am ti shar hita sikati ipol, da mangeten ti tuch familara ti. Izaw nge vashuratam ni uhoy, huan zio zangahar sifatach. Nyelelate atena da taafatach ngirana penaran poli. Kda huiz tamjeu. O anareu lela eto tena. Fatach kda tiam vavaka mizangahar datu anareu. Lana ande tanga metana yaw, da naita shurachako izaw. Huan zio zangahar sifatach. Tiyak nge mangambaram nareu ngam ti zangahar ti, zay sifatach nareu. Ipol da nangambara tamjeu, fda afak mianach baalalanjeu ngam zangahar tuka arom zay shushuva tuka injo. Nge sasantamjeu da ninonza. Zay shush da wavinjaik, isara nge uls kraik. Yiz nge pamuz tuka. Siang ko zangahar hafa, na fumba pivava, afak mamunzngul ame hakeu. Akoy pol, aska ko esika afachapu, hatuke tup zay shushuva tuka. Aska isika siya tauch nge hizaka mungul shashan nge mumbanaz. Ba venjeu kwa hanumpanaz. Shari faro pulu. Nindeshta me fisaray poli. Ara keita no me shari. Da tenj kra shari tinjek koi poli. Tatanate kurituiz. Nishul jasmar tam zatanaza. Njenge ziush te kurito vako dananuichan poli. Futu nurun tame ziush fay zeshush nge meshia. Injay kal dan zakane tumpu zeshushi poli hoe. Kamalia fam zakavo, kamshi. Fayaw humbanaw. Das hishula ta vahangishirasano. Famana ulmaram titantiyaw. Nizanzan te kuriti poli. Tametanana penaran ngul. Damao ngenin ngira nambaran. Fangeziush na nuchenaz, danyal ngenaz. Enjay kan dan tafinje upol. Van deshin tamefisara. Neluinje uz fananina pianachara adishu. Sintenum ne guvernur anje bakid kidekinjo. Vanurnok na zus ngechang fisara. Tambad ke fisara to da vinch ngeziush. Danuvnuinjo faracheptunja ziush ni non zeshush. Fay polsha, da afak manara-nara, si vakashtanga. Isika das tukche hiyeng, nge hangambarang emban zeshush. Nje da mangyesika nguljas. Fezangar defa manganva vafasim shara kami panupun manja kami diz. Shar faray kamburopul. Nge maramila nangavchen pol tamefavalan. Nipud namang nge fenguna vonyo ngi pol. Napaherez nge pin bay fikcha me fangaraan zeshush. Nge shanan tamepin danengaven pol siengang Jerusalem. Fatachinjeu sara faang nge favalan,
va sady tahamonjy anazy indreo. Da hoy gny naniny, da vonogny ro itoa, sy gny ho fiezy avao, findre da gny ho faty Jerosalema koa, ba ho voninahitry Jesosy tompo. Laha nipody te Jerosalema i Paul, da narisiky zio sanohitry anazy gn'olo. Gn'olo da nagnano gny hafatesa anazy tegna andala avao. Nisy miaramila Romana nasanasana nangalany Paul tatagnany vahoaky romotry. Nisanga tamboniny tragnony miaramila i Paul, da nizaka amin'olo izy. Da namototry ny heuheu indreo hoe, vono izy, sy mendriky anazy gny ho velo. Vao teo gny miaramila napiditra anazy tandragno mizy, mba hierova anazy amin'aniny gn'olo. Sy nataotry gny ho faty Paul. Fantatry gny valipitesaka be agnandagnitry, ho an'ny gn'olo agnaby mizaly nogna amy Jesosy. Sary faharoa amby roapolo. I Paul nitory tamin'olo mana gny maha izy anazy, gny gouverneura, gny mpanjaka ve gny mpanjakavavy. Gny sanany tame Ziosy da nitety gny hamonony Paul. Da niboky tam Paul tompo Jesosy da nagnano hoe, matokia, fa ako gny nagnambarano na tagny Jerosalema, ngambola agnambarano na agny Roma koa. Gny mpitondra Ziosy defa nagnadisony Paul alohan'ny gouverneura Romana, da ndesindreo negna tamy Agripa i Paul. Io da mpazakany Ziosy. Hitanao datoy indreo eo ame sary. Sy bateo heky raha natahorany Paul. Nambarany tame gouverneura, tame mpanjaka, va tame mpanjakavavy gny momban Jesosy. Nambarany tandreo gny niboahany Jesosy taminazy tandalany egna Damaskosy. Va gny nagnirahany Jesosy anazy hagnambarany vaovao sara amin'olo agnaby. I Agripa mpanjaka da resy latry fa hino an Jesosy. Fantatry ny fa sy nagnano raha rasy i Paul. Niseho tamin'ny amperorany Roma avao koa i Paul. Tiany gny ho sarainy gn'amperorany Roma. I Agripa da nandefany Paul andeha. I Roma gny tanà farany be tam'za fotoa za. Va gny amperora gny mpitondra farany mana gny maha izy anazy tagny. E Zagnahary da nanatetiky tam Paul. Manatetiky ho asika avao koa izy. Hitasika ao ame zakany, gny tetiky Zagnahary gn'ame fiaignasika. Sy maintsy ekesika izy. Sary fahatelo amby roapolo. Mindray amy Paul ame loza i Zagnahary. Nindesiny miaramila negny Roma niaraky tame gadra hafa koa i Paul. Vatery indreo nindray tame sambo kely, fa nisaky ranomasy. Tagnatiny gny 10 andro gny sambo da tratry ny rivotry. Gn'olo tagnatiny sambo defa sambo nieritreritry ho fatagnaby. Gn'anjeliny Zagnahary da nizaka tamy Paul hoe, Paul, ka matahotra anao. Nifangatrika amy gn'amperora signitry anao. Va i Zagnahary da hamonjy gn'olo mindray aminao. Sy ela tagny, da nakarikitry tany gny sambo. Va gny sambo da namototry vaky la avy tame marivo. Nitreboky tandranomasa agnabo gn'olo. Gny sasany da nilefa tame potiky sambo. Indreo da sambo vavoza avy tambotry agnabo. Avy amy gn'alalan'izany gny hianarasika fa i Zagnahary da mana asa ho anisika. Izy da mahery, magnafaky asika meloza. Sary fahaefatra amby roapolo. I Paul vagadra te Roma. Eto isika da mahitany Paul agny Roma. Tagnatiny 2 tao izy gny vagadra tagny. Izy da nahazo lala hidiboka ame tragno nofindroany, niaraka amy miaramila Romana mpiamby anazy. Noresiny sara faratry zay gn'olo avy taminazy. Nampenariny indreo gny fazakany Zagnahary va etompo Jesosy. Nanoratry taratasy ampenarany fiangona talohany mahavoasambotra anazy koa izy. Iza taratasy za da ao ame Baiboly, va ho an'olo agnaby ta hianatry gny lalan'ny Zagnahary. I Paul da nizaly tokotry noho gn'amy Jesosy. Matetiky da bonaky va vatoraky vato, va mosare miary sy misy tragno ipetraha izy. Tame farany da novinone Romana izy.
Fizy nanoratry tamy Mpino Agnaby Paul nagnano hoe: Iaho mahafantatry fa ndre fahafatesa, ndre fiaigna, ndre indre da tsy misy mahasaraky antsika amy fitiavany Zagnahary ao amy vatoka Jesosy Tomposika. Zagnahary da magnome heo gny Mpino Agnaby manompe tompo va empamonjy Jesosy vatoka. Alasika isika agnomegny fiaignatsika ho an'ny Tompo Jesosy. Alasika isika hanompo anazy va agnaparitaky gny zakany. Mora ko ahezany zao tontolo zao, fa i Jesosy da magnome fiaigna laha tamy Zagnahary mandraka midi. Oh, abako Abrahama, ifure uyao, ilauro Lazaruse, ametake ndanu ngerabutangane, apetani yamini vavako, apanala rangi lelako, fatama furaya liyao, angatini tiyafuti. Oh, abako Abrahama, ifure uyao, ilauro Lazaruse, ametake ndanu ngerabutangane, apetani yamini vavako, apanala rangi lelako, fatama furaya liyao, angatini tiyafuti.